Och jag heter Henry Hoppanagon och är nämlig av Fjöntunni Brandöken. Är du klar att vara ute med detta? Hörru, låt du bara vara. Lys du bara låt mig. Är det en metallcentri som är att knära av mitt libyrk och är inte med dit. Sätta någon sätt till linje. Sen man är att knära med 1960 och fannst upp på rjortnahet. Och det är egentligen enka röttingar om henne. Han är bara framhliðin och andlitið honum. Men jag ákvæða velja mig þetta sem lokaði eftir mig. Að koma stað í hvernig þetta upp og vera virkar. Og í framhaldinu kom honum í gang. Það að segja að láta hann vinna eins og hann átti að vinna. Og það lengi að segja hann að þetta tekist. Fyrst þurfti að tekna þetta allt sem hann upp og koma þess á blað. Og nú velja hann að dóra þess að liggur eftir það. Þessi teikning segir auðvitað þess að segja þarf apparatinn. Í framhaldinu voru öll spennugengi reiknuð út á spennudelum og mótstöðum og þess að finna fyrir vinnustöðingar á þessu veru. Í framhaldinu var svo bara sett í samband og keyrt fulla ferð. Og núna erum við að keyra apparatið, hann keyrir á nokkur spennum. Hann notar 12 volt sem glóðarspennu fyrir lampana. 6,3 og það hvert lampa og þeir eru raðsengir þegar að þau. Hann notar þessa spennu líka til þess að fórspenna salfærið að hljóðnema. Nú, platan í lampanum, þar telst mér til að þeir eru 600. Ég að keyra hana hérna á 380 voltum DC núna. Og svo þarf að fórspenna stjórnristarnar á lampanum með mínus 30 volta spennu til þess að heyra lampan í kvart og þegar að tækja ekki sendingu. Nú, en við getum bara að prófa að kýra þessi gang. Það mótarinn að keyra hérna á hann og núna. Við sjáum hann að draga hérna eitthvað lítilsvartur straum. Það þarf þannig að heyra í honum verið sér. Það gerist þegar maður með alvegur græður. Þá að tjassi sig og þú fleira að fara að réskonara í takt við sigur sig í spanninum sem að nótunarkönnum. Jæja, við skulum skella þessum sendingu. Sko, það var alveg blússandi skiptmótun hérna. Þarna bjögun sem að stafar öflust yfirmótun á Þetta kláflega uppmótun, hann að móta sem sendi að blíðu upp. En ég ætla að taka þessa mótun af. Ég vil að skoða hérna RF-ið frá honum sem að ég... Komdu og sjá því hérna, þetta merkilegur fyrir þessu. Sjá því sínusmengjuna, þetta fallegt með þetta. Svolítið merkilegt að við erum hérna í þegar við prófuna bara á lofti tökum hérna kvitt með sjóra á þetta og sjáum hvert spennugildið hérna pík og fíkgildið er Þetta heldur í magna sko Við erum einhver bjögur volt hérna pík og pík bara á sama spennugildið er að myndi puttur á mér þetta núna En það spurning hvort að við getum ekki tjúna þetta út, við erum að segja þetta út í þetta útgjöfst álag þannig að hann rétt að spennugjónum gauma þegar þetta rjúka álið. Þetta er ég að skoða strauminn sem er á sveifluvanganum, áskalátorlampanum og hérna á flötunni á kraftmagnanum sem er að segja þannig að hann er að keyra á háspenni hérna á bátnum núna og bróðdjúsera fyrir okkur eftir að erfi. Þá getur bara svona þetta bara að þúr. Þetta enda kartóður strömmur, nekkur blötið strömmur. Þetta er klárlega nýja svona á móti ljósaperunni. Við tjúnum hann þá út hérna. Aðeins yfir að hérna finn píkið sem er það byrja að volna og svo kúfla ég hérna til þess að ná aðhæfingunni réttri Hefli tankgrásarinnar og sendið sér Það ég
ætla ekki að segja ykkur á hvaða tíðni ég að gera þetta. Það að þetta ekki kannski réttu græjurnar að láta þetta rapp gera svona.